Welcome to today Fresh Manna. Preventive, no be curative prayer. 2 Chronicles 33:10 to 13. Even as God warn Manasseh and him people reach, dem no gree listen. So God come allow the oga for Assyria soldier attack Judah. Dem seize Manasseh, hook him nose, tie am with bronze chain, come carry am go Babylon. As dem dey suffer am, Manasseh come turn go meet God, wey be him great grandpapa God, say make he come help am. When he pray to God, God hear and answer him cry for help. God bring am come back to Jerusalem, wey be him kingdom. Then Manasseh come know say na the oga God be true God. 1 Thessalonians 5:17 talk say make we dey pray without stopping, and Luke 18:1 talk say man suppose dey pray always. Prayer na both work and labour, na battle and serious wahala, because hand wey lift up no dey go down, e dey tire before battle don even finish. We must depend on God for everything, because without am, we no fit do anything. If we dey always remember say we depend on am, we go dey always pray for spirit, and anybody wey get this spirit go dey always look for chance to pray. When we pray without stopping, na like seed wey we dey sow for future as preventive measures to stop wetin enemy fit plan against us. We dey take medicine or dey make some kind of prevention so that sickness, affliction, or even death no go reach us. Na so e be with God word too. We get to use am ahead of time so that enemy no go fit win us. When we pray, we dey join hand with the Lord to change, divert, stop, or reduce the power of any challenge. But when we pray, many things fit happen. We fit for don change or no even happen at all. Sometimes, like Hannah for 1 Samuel 1, we fit pray for many years before answer go come. But imagine say she no even pray at all. Manasseh first ignore God. He no wan pray. But when trouble catch am for verse 12, he no get option again. He get to pray. How many times we dey pray only to cure problem instead of to prevent am? Why we dey wait make affliction land finish before we remember to find God for prayer? Prayer no be only to make God do something for us. E also mean say we dey receive strength for journey, wisdom to act, direction of where to go, and grace to overcome. But we fit only collect all these things through preventive prayer, no be only curative prayer. Imagine say the angels wey stand for God presence close the window of prayer for heaven because say dem don see say na only when problem come na you dey pray. For times of serious need, almost everybody go begin to shout for God. Moses stand for front of Red Sea for Exodus 14:15 to 18, dey look for the people of Israel wey dey panic am as e see for Pharaoh chariots dey rush come meet dem. But wetin God answer be? He say, "Na why una dey cry to me?" Na who Moses suppose to cry to go meet before again? He never pray into this matter before. He no know wetin exactly God plan to do, but still he act for faith. Nehemiah say, "So I pray to the God of heaven." He make preventive prayers for the hard journey and work wey dey ahead of them instead of before to start the journey. We dey face daily wahala without the special strength wey preventive prayer dey supply, and without that unique and quiet confidence wey e dey give us. Like Chicken Little, we go wait until the sky don dey fall before we dey start to pray. Why we no go pray before the sky fall? Abraham servant for Genesis 24:10 to 20 make preventive prayer before he start the important waka to go find wife for Isaac. The time wey we dey spend for preventive prayer inside our secret place, as Matthew 6:6 talk, na that prayer dey prepare us for the battle before e even come. Na this kind prayer dey give us hope for victory and hold us strong as that storm of affliction no go drown us. Manasseh for avoid capture and serious suffering if to say he begin pray before. But when person come meet the Lord with true repentance, God go always prepare to hear am and go answer them. Make you dey pray always to prevent, no be only to cure. Because whatever you do this year, make you make sure say you sow seed of prayer. Reflection questions. How many times I dey pray to prevent something instead of me to pray dey wait for crisis? Which area of my life na I need more preventive prayer now now? How I fit build life of prayer wey no dey stop as Bible command us? Make your prayer come be, "Thank you, Lord, because you dey always ready to hear my prayer and you promise to answer me in Jesus' name. Amen." We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message to reach life. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact them, or sow a financial seed to the ministry to help us reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels them. For Telegram na Fresh MDVO, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.